Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa alihi wa muslim wal malaikatil muqarrabin wa ahli syafi'in pada masa ini wa alihi wa alihi ila yaumil wa ila sayyidina wa walidina wa alaina wa ala muslimina muslimat wa mu'minina ila arwahil hayina qalbi syukur lillahi lahum al-fatiha warahmatullah a'udhu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wasallim.